Nyob zoo zoo siab tuaj ntsib nej cov ua niam ua txiv. Hnub no kuv yuav piav ib txog sab sij huam hu pog tsis txawj ua pog, nyab tsis txawj ua nyab. Thaum ub ces peb cov niam txiv tub na peb mus peb tsis tsev yom, ces peb mus nyob rau lub tsev tshiab no ces peb muaj ib tug pog na, peb muab nws hu pog nrab. Ua cas hnub peb sau khoom mus rau peb lub tsev ntawd, ua cas peb mus txog na peb tus pog ntawd twb ho sau khoom los rau peb lub tsev ntawd puv tag lawm thiab. Peb tus pog ntawd mas nws tsis nrog nim no kuv txiv yawg nyob, nws nrog nws cov neej tsa nyob. Ces kuv tsis paub tias ua cas nws ho hnov xov tias peb twb yuav tsiv los nyob rau lub tsev ntawd na. Ces kuv mas thaum ntawd wb muaj uas peb tug me nyuam xwb ne yom, ces nws los nyob los kuv tias tsis ua cas, rau qhov tias lub caij kuv tus txij nkawm nws ho tawm rooj los yog kuv mus ua hauj lwm lawm ces cov me nyuam los tsev ces nws ho pab saib. Ces kav liam nws los nrog peb nyob los tsis ua li cas, peb tsawg tsawg thiab xwb no na. Ces muaj ib tug laus nyob hauv tsev no ces yus tso siab me ntsis. Ces peb los nyob tau ib ntus, ces kuv thiaj hais rau nws tias nws yog pog nws nyob hauv vaj hauv tsev ces kuv cov niag me nyuam los tsev na, los kawm ntawv los no ces nws ho pab saib pab nthe no. Thaum ntawd mas kuv muaj uas kuv tus txij nkawm mas nws muaj ob tug me nyuam hlob ne yom, ces thaum ntawd twb 9 xyoo 10 xyoo los 11 ob xyoos ntawd los, rau tias nkawd twb nyob hoob tsib hoob rau lawm. Ces wb ho muaj ib tug me nyuam 4 xyoos thiab. Ces txij kuv hais kom nws pab saib cov niag me nyuam ntawd no ces, o, cas hnub twg kuv los tsev los, los txog ces kuv tus tub nrab hais ib zaj, peb tus pog hais ib zaj. Ces thaum twg peb tus pog hais nws zaj tuaj ces nkawd los sib foob na, koj foob kuv, kuv foob koj ces kuv tus tub hais tias tus pog cov lus tsis yog lawm, tus me nyuam yeej tsis tau ua na. Ces hnub twg kuv los tsev los ob niag ntawd pheej sib foob na, ces kuv thiaj hais rau peb tus pog ntawd tias, kav liam lawv twb loj loj lawm ces koj txhob saib lawv lawm es lawv los tsev ces lawv los lawv nyob lawv vaj, lawv nyob hauv vaj hauv tsev no kav liam es koj txhob saib lawm, koj txhob saib xyuas ob tug me nyuam ntawd lawm no. Ces txij ntawd los na ces thiaj tsis hnov uas nim no kev sib foob lawm os. Ces peb twb nyob li ntawd tau ib xyoos ntau na, twb tsis muaj nim no lus paj lus cua, tsis muaj kev sib ceg, nyias nyob nyias. Peb tus pog nws los nrog wb nyob mas kuv yeej hais rau nws tias nws nyob los wb yeej them nuj them nqi, nws tsis nyob los wb yeej them nuj them nqi, ces kom nws khaws nws cov nyiaj cia na yom. Ces kuv tseem tsis paub hais tias nws siv nws tej nyiaj li cas, rau qhov tias lub sij hawm ntawd mas Monday txog Friday ces kuv mus ua hauj lwm os, ces weekend ces peb nim no kuv tus txiv yawg no yom, nws muaj muaj nim no kwv tij neej tsa tuaj xyuas nws, ces peb cov mos nyab peb pheej mus pab lawv ua zaub ua mov thaum weekend lawm. Ho yog hais tias hnub twg peb txiv yawg tsis nyob hauv tsev ces peb, lub caij ntawd peb khoom na, ces peb cov viv ncaus no nyias muaj muaj nyias nim no hauj lwm thiab na yom. Zoo hais tias thaum twg peb txiv yawg tsis nyob ces peb tsis muaj qhua lawm ne, ces peb pais picnic lauj, peb cov me tub me nyuam lawv muaj birthday lauj, peb khi tes los peb ua ub ua no na yom, peb ua muaj ntau yam ua thiab, ces weekend ces zoo li nim no peb khwv khwv thiab na, ces peb twb tsis muaj lub caij los nyob hauv tsev thiab. Ces yus khwv khwv li ntawd ces yus tsis nco qab txog nim no yog nrhiav plaub nrhiav ntug na, yus muaj hauj lwm ua ces yus ua xwb, tsis muaj hauj lwm ua ces nyob nyob xwb na yom. Ces muaj ib hnub ces peb cov niag niam hlob niam ntxawm, peb cov niag viv ncaus na, peb txawm tias nim no peb pais vacation nim no plaub hnub peb mam los tsev no ces peb txawm mus na, ces kuv tus txij, lub caij ntawd los kuv tus txij nkawm tsis nyob hauv tsev ces kuv cia uas nim no peb tug me nyuam ntawd nrog nws nyob. Ces peb mus los peb mus tau plaub hnub ces peb rov qab los, ces los txog ces kuv ho los ua hmo rau nim no kuv cov niam tub noj no mas. Ces peb noj hmo tag ces kuv txawm hais rau cov me nyuam hais tias kom lawv nim no mus da dej lawv mus pw. Ces nws hais tias kom lawv ntxuav tais diav, ces kuv tias nrog kuv mam ntxuav no. Ces nws txawm teb hais tias yog lawv tseem mos mos no ces kom lawv hle ris seb lawv hle puas tau no. Ces kuv txawm xav tias ua cas nws hais lus txawv txawv li rau kuv cov me nyuam na yom. Raws li kuv hais kuv cov me nyuam ntawd lub caij ntawd lawv yog 10 xyoo 11 ob xyoos xwb na, es nws hais li ntawd rau lawv. Ces kuv tias cas nws hais txawv ua luaj ne, kuv tsis teb nws thiab. Ces kuv hais kuv cov niag me nyuam mus pw lawm ces kuv los ntxuav tais diav tag. Ces tag kis na, ces kuv thiaj li mus tom kuv txiv yawg lawv tsev. Kuv mas kuv tsis yog yuav mus taug xaiv, kuv pais, kuv yuav mus nug no los mas yom, mus nug seb puas muaj dab tsi txawv txav. Tab sis thaum kuv txog ntawd xwb ces peb muaj ob tug pog yau ne yom, ces nkawd piav hais tias hnub kuv mus, hnub peb tawm peb cov nyab mus ua si lawm es nkawd tuaj xyuas kuv cov me nyuam tom tsev na, nkawd nqa txiv tuaj rau lawv noj ces tuaj txog no ces kuv cov me nyuam quaj zom zaws. Ces nkawd thiaj li nim no coj kuv cov me nyuam mus nrog nkawd nyob es nkawd nyuam qhuav xa kuv cov me nyuam los tsev ua ntej peb los txog tsev xwb. Ces nkawd piav li ntawd xwb na, ces kuv yeej tsis nim no, kuv yeej tsis xav tias ntshe yuav muaj teeb meem los yuav muaj dab tsi na yom, rau qhov tias ib leeg hais ib los me me xwb ces yus tsis paub uas nim no lub paus rau lub ntsis. Ces ua cas txij ntawd los na, ces peb tus niag pog nrab ntawd na, cia li zoo li muaj ntsis nim no hais lus tshwb tshwb yus los yog nws nim no muaj ntsis coj tsis zoo lawm na. Tab sis ua li kuv hais na yom, yus khwv khwv ces yus twb tsis xav txog hais tias yuav nrhiav plaub nrhiav ntug nrog leej twg na, rau tias yus cov me nyuam xwb los yus twb take care tsis tau, tseem mus ua hauj lwm thiab weekend los nim no ua li kuv hais peb txiv yawg lawv muaj muaj qhua ces tej tub tej nyab sawv daws npaj mus pab lawv ua zaub ua mov noj mus tiam qhua lawm. Ces muaj ib hnub ces kuv nim no tsis ua tsi ces kuv txawm zaum tom lub niag, peb muaj ob lub living room ne yom, ces kuv zaum tom lub loj, ces nws zaum tom lub me. Ces rau tias thaum ub mas peb tsis tau muaj xav yuav foos li tam sim no na yom, ces koj yuav tham telephone ces koj tsum zaum tsawv ntawd tham telephone no ces nws zaum tom lub me ces nws pheej nrog leej twg tham ces kuv twb tsis niam nim no mloog xyov nws hais nws dab tsi ne yom. Cas ib chim ces nws hais hais cas zoo li nws cem cem leej twg ne, ces kuv thiaj tsuab pob ntseg mloog seb yog nws cem leej twg. Ces kuv mloog mloog na ua cas cem cem kuv na, cem cem kuv ces hais tias kuv muab nws tej nyiaj siv tag li lawm. Ces kuv thiaj ua cas kuv twb tsis tau paub hais tias, kuv twb tsis pom nws tej nyiaj na, ua cas nws lam cem kuv li ntawd rau lawv no na. Ces kuv thiaj mus hais rau tias, o, tej lus koj hais tsis yog lauj, kuv tsis tau muab koj tej nyiaj siv, kuv twb tsis paub koj cov nyiaj, nim no koj tau puas tsawg, koj cov nyiaj muaj puas tsawg na, kuv twb tsis paub lauj, txhob lam mus hais li koj, tej lus koj hais lus tsis yog lawm. Ces lub caij ntawd ces nws nrog nws tus ntxhais sau tham. Ces kuv pais txiav nws lus ntawd ces nws haj yam chim rau kuv lawm ne yom. Tab sis mas rau kuv nws yeej hais tsis yog, nws lam iab liam kuv ces kuv yeej tias nws hais tsis yog, tab sis mas kuv mus txiav nws lus no ces nws npau taws heev rau kuv. Ces rau yus mas yus nim no ua li kuv hais yus hluas hluas yus khwv khwv thiab na yom, ces yus tsis nco qab hais tias yuav nyob nrhiav rawv yuav nim no nrhiav kev yuav thab plaub na, rau tias yus twb tsis muaj ves las li na yom. Ces muaj dab tsi ua ces ua xwb, tsis muaj dab tsi ua ces tsum xwb. Ces muaj ib lub sij hawm na, ces kuv ib tug kwv tuaj nrog nim no wb nyob ob peb hnub no ces muaj ib hmo ces peb noj mov, peb noj hmo. Ces peb sawv daws noj hmo ua ke mas ces nws tsam hais lus zoo siab hais tias, yog hais tias nws hais lus nim no li tu siab los yog hais lus tha mab das mas kuv twb tsis hais na yom. Nws hais lus no mas cuag li yam li tias koj tshaj na, tshaj hais tias nim no tus neeg tod phem no los mas. Ces nws txawm hais tias nim no peb muaj ib tug lam thiab na. Ces peb tus lam ntxhais na nws ho tham uas nim no peb tus pog ntawd ib tug lam tub thiab no na, tab sis mas nws cov neej tsa, cov me nyuam. Ces nws txawm hais tias nws cov neej tsa mas tsis xav kom nim no lawv tus tub na yuav peb tus lam ntawd, yog yuav tau lawm no ces ntshe yuav tau nim no es cov niag lus foom los ntawm nim no peb tus pog loj na, peb muaj ib tug pog loj ne yom. Ces peb tus pog loj no ces yog tus lam ntawd tus nim no tus xeeb ntxwv ntawd tus pog. Ces hais tias peb tus pog ntawd foom foom nim no peb tus lam ntawd lus phem phem na, mas lawv ntshai ib tsam hais tias yuav tau peb tus lam ntawd mus ua nyab mas ntshe yuav tau ev peb tus pog ntawd cov lus foom. Ces kuv tseem tsis nyob twj ywm thiab os, ces kuv tseem teb nws hais tias koj los koj twb yog pog thiab na, yog tias peb tus pog loj nws hais lus tsis zoo lawm es ho muaj tej lus paj lus cua li no, koj kuj khuaj hais rau peb tus pog nws tias o, txhob hais tej lus phem phem no rau yus tej xeeb leej xeeb ntxwv lauj, hais li ntawd ces hnov thoob zej thoob zos ces tsis zoo rau yus tej me tub me nyuam. Es ua cas koj twb yog pog thiab es koj tseem mus nrog lawv ntxiv lus thiab? Es ua cas lawv hais tag los koj twb tsis cheem lawv, koj ho tseem los hais rau peb thiab? Koj hais rau peb lawm no ces tej lus koj nws tsis yog lus nim no zoo hais na. Ces koj hais txog peb lawm ces peb nyob lub nyuag zos me me no xwb ces txhia leej txhia tus hnov tag li lawm los pob. Ces kuv hais li ntawd rau nws xwb ces nws cem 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 kuv yom. Ces peb peb leeg nim no cia li ntsia nws lawm xwb na, ces nws chim chim ces nws sawv tsees ces nws khiav tig toog mus tom txaj lawm. Rau kuv mas kuv tias qhov twg tsis yog na yom, ces yus hais tag ces tas lawm xwb no, tab sis mas rau cov laus ntawd no mas nws tsis yog, rau nws tias yog yus tus thuj nws, nws ua tsis yog los nws tias nws ua txhaum los nws hais tias yog yus hais lawm ces yus nim no tus thuj nws lawm no na yom. Cov laus no mas lawv coj li ntawd, lawv tsis coj tias o, tej npav nim no yus hais li ntawd nws tsis yog lus lawm thiab es luag thiaj nrog yus nim no teb ob lo lus ntawd no na. Ces thaum ntawd ces peb tus pog ntawd na nws pib ua phem lawm, tab sis mas ua li hais yus tsis kheev muaj plaub muaj ntug nrog leej twg na yom. Yog yus tseem hluas hluas ces yus tsis xav hais tias luag ua ntawd ces luag yuav pib ua siab phem rau yus, yus tsis xav li ntawd na. Ces lub caij no ces kuv ho tau nim no ib tug me nyuam mos ab ntxiv ne yom. Ces tsis muaj neeg zov nws rau qhov tias peb tus pog no nws mob mob na, nws mob mob ces nim no kuv thiab kuv tus txij nkawm wb tsis muab wb tus me nyuam mos ab ntawd rau nws zov. Ces peb ho muaj ib tug pog, peb muaj ib tug pog thiab ces wb thiaj thov tus pog ntawd tuaj pab saib nws thaum lub caij es kuv tus txij nkawm nws nim no tawm rooj na. Ces nim no muaj ib hnub uas ib hnub Saturday los mas, ces kuv tseem ua tshais rau peb noj. Ces peb nyob rau lub niag uas nim no qhov niag chaw uas yog lub niag xawv kaum na yom, ces peb nyob rau tsev neeg es cov me nyuam yaus, cov niam txiv tsev nyob rau peb khub ntawd ces peb tseem hluas hluas na, ces peb yeej muaj nim no cov me nyuam yaus me los cov me nyuam yaus loj los, ces sib tsuj sib nyiam li na yom. Ces kuv tus neighbor nyob ib sab tod ces lawv yog Nyab Laj ces lawv muaj me nyuam coob ntau na yom, me nyuam me me qab nais mus txog tiav hluas nraug li. Ces kuv ob niag me nyuam, kuv peb niag me nyuam ntawd mas yom, lawv nyiam nrog cov niag me nyuam ntawd ua si thiab ces lawv khiav mus khiav los ua si ti ti tooj tooj nraum zoov na yom. Ces thaum twg yog los tsev ces los ib niag pab, thaum twg mus ces mus ib niag pab ntawd no ces kuv mas kuv muaj cov niag me nyuam nws nyob hauv tsev ces kuv yeej yuav khoom noj ncauj na yom, khoom txuas ncauj na pov puag luag hauv tsev es lawv leej twg noj li cas los nyias noj nyias. Ces ua li kuv hais na, kuv tseem nim no xyaum ua dab tsi ntawm lub niag sink na, ces kuv yeej hnov cov me nyuam ntawd khiav tib tooj los qhib tub yees, qhib tag ces lawv khiav lawm. Ces ua cas kuv hnov uas nim no peb tus niag pog nrab ntawd yws yws, kuv hais tsis hnov nws thiab rau qhov tias nws ho nyob deb me ntsis ntawm kuv thiab ne yom, ces kuv pheej hnov yws yws xwb. Ces kuv thiaj cuab pob ntseg mloog zoo zoo seb nws pheej yws dab tsi no na. Ces kuv hnov nws tias plab loj tsis muaj plab loj, hu tu tsis muaj hu tu. Ces kuv thiaj tias ua cas cov lus ntawd zoo li cov lus Hmoob cem cem nim no cov me nyuam ntsuag ne. Ces kuv thiaj xav li ntawd ces kuv thiaj tias ua cas nws cem kuv cov me nyuam ntawd ua tsi, zaub mov twb yog kuv yuav na, kuv twb tem lawv twb tsis noj nws li, lawv noj nim no khoom noj txom ncauj hauv tub yees xwb ua cas nws cem lawv cuag li ntawd. Ces tus pog yau es nws tuaj zov kuv tus me ab no na, nws ho ev kuv niag me ab no ces nws ho sawv ze ntawd thiab yom. Ces kuv thiaj ntxhi rau nws hais tias kuv puas yog hnov nws cem li ntawd ne, los yog kuv hnov tsis yog lawm? Tus pog yau thiaj tias nws hais li ntawd los mas. Ces kuv tus txij nkawm los tsev ces kuv thiaj qhia rau tias o, nws cem nim no wb cov me nyuam li lauj, nws cem cov lus tsis zoo kiag li. Ces kuv niag txij nkawm los nws koj hais tag rau nws xwb ces nws yeej tsis hais tau ces tas li ntawd ces tas li ntawd lawm xwb. Ces ua li kuv hais ne yom, yus khwv khwv ces yus tsis nco qab tias yuav npaj siab npaj ntsws yuav los mus nrog leej twg ua plaub ua ntug na. Ces yus tsis nco qab txog dab tsi ces muaj ib hnub na yom, kuv ua hauj lwm mas kuv yeej pib li 9 moos ces nim no 6 moos kuv mam lawb na, ces 6 moos kheej kuv mam los txog tsev los tej zaum yog muaj traffic ces koj tseem los lig tshaj ntawd. Ces ua cas kuv los txog tsev ces kuv mam los ua zaub ua mov rau nim no peb cov niam txiv tub noj. Ces lub caij ntawd na, lub caij ntawd ces nws pib ua zaub ua mov rau nws noj lawm thiab os. Nws tsis tshua kam koom txuj nrog peb lawm thiab, koom tsum na nrog peb lawm thiab. Cas tej hmo kuv los txog lig lig na, ces kuv los txog kuv pib ua ub ua no, kuv pib ntxuav nqaij los ua nim no tsaug zaub los tej ntawd ces nws mam ho los tsaug zaub hlais nqaij ua li ub li no thiab. Koj kib nqaij los nws mam los nrog koj kib nqaij los haum nyob ntawm yus yuav cook li cas na yom. Ces nws pheej los ua li ntawd ces lub caij ntawd ces nim no kuv cuam cuam ne yom, cuam cuam thiab yus cuam cuam thiab me me thiab, ces nws niag loj loj na siab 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 ces nws los nrog yus ces pheej sib phoom ntawm lub niag xeej los ntawm qhov cub ntawd ces kuv mas kuv tsis nyiam nws ua li ntawd rau qhov tias nws loj loj nws phoom yus na nws raug yus sab sab na. Ces kuv nim no thiaj zam, ces kuv cia kom nws ua zaub ua mov tag, nws cov tag lawm lauj no ces thaum ntawd kuv mam mus ua hmo. Ces tej hmo na twb nim no 8 moos twb tsis tau ua hmo rau yus cov niam txiv tub noj na yom. Ces tej hmo ces ntshe luag twb sib phem rau yus lawm na. Ces luag twb txhob txwm maj mam ua ces tos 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 ces yus cov niam txiv tub cia li zaum ntawd ntsia nws lawm xwb. Ces muaj tej hmo ces dhau 8 moo ces yog tias koj noj hmo dhau 8 moo ces lig heev ne yom. Ces tej hmo ces tos tos ces tsis tau mov noj li ces kuv npau taws ces kuv thiaj hais tias coj me nyuam pais noj hamburger los yog coj me nyuam mus noj fawm. Yus me tub ua npaum li no rau kuv los yus ruam ruam na ces yus twb tsis npaj, yus twb tsis ras hais tias niam no luag twb pib siab phem rau yus lawm na, yus twb tsis ras, twb tsis ras hais tias luag muaj lub siab ua li ntawd rau yus no na. Ces ua li kuv hais ne yom, kuv txiv yawg lawv mas nws muaj muaj qhua na. Ces weekend ces yog tias kuv txiv yawg nyob hauv tsev no ces peb cov tub cov nyab peb yuav tau nim no mus pab ua zaub ua mov los mus tiam qhua los tej ntawd. Ces muaj ib hnub ces lawv hais tias kom kuv yog tus cub mov no ces kuv cub mov nplaum na. Ces kuv sawv 5 moos kheeb los npaj cub mov, ua cas kuv sawv los cub mov, ua cas nws ho sawv los cub mov, nws ho sawv los ua tshais thiab. Ces kuv tsis to taub na, lub caij ntawd ua li kuv hais tseem tsis tau ras na yom. Ces kuv muab cov niag mov cub tag ces kuv mus hais rau kuv tus txij nkawm tias, Ub, ntshe peb tus pog nws ntshaib tshaib plab pob, ua cas 5 moos kheeb xwb nws twb sawv los ua tshais rau nws noj lawm. Ces kuv niag txij nkawm los tsis qhia kuv thiab ne yom. Ces nws nyob twj ywm mloog tag xwb ces tas li ntawd lawm os. Ces muaj ib hnub kuv ho tsis mus ua hauj lwm na, kuv tsis mus ua hauj lwm ces kuv nyob hauv tsev ces li 4 moos tav su yom, ces kuv ib niag lam hu tuaj tias, Ub, niam tij niam hlob, koj puas nrog peb mus nim no meeting os? Koj nrog peb mus meeting no ces nim no ib pliag koj ho tuaj no na yom. Ces kuv txawm tias, Ub, yog nej ua nej mus meeting no ces cia kuv muab nqaij nim no hla las cia es ib pliag kuv tsis tau los no los kuv cov niag txiv tub los ho muab nim no ci lawv noj. Ces kuv txawm los muab cov niag nqaij ntxuav, ntxuav kiag xwb ces ub yuv, peb tus pog ntawd siv tij toog tom txaj los mus nim no thau nqaij thau zaub yuav los kib thiab lauj. Ces thaum ntawd na ces kuv thiaj ras, kuv thiaj tias, Uai, ua cas nws nyob hauv tsev yog tias nws yuav ua hmo noj na, hnub no yog 4 moos xwb nws twb ho sawv, nws twb ho los ua hmo lawm. Ua cas txhia hnub na kuv los vaj los tsev, kuv los txog 6 moos 7 moos nws kuv mam los pib ua hmo, ua cas lub caij nws mam los ua hmo thiab no na yom. Ces thaum ntawd ces kuv mam ras hais tias nws siab phem, ces nws ua li ntawd rau kuv no na. Ces kuv thiaj li chim chim ces kuv thiaj rau kuv tus txij nkawm hais tias hais rau nws na kom tsis txhob ua li ntawd ib zaug ntxiv na. Yog hais tias nim no nws yuav ua hmo rau nws noj nws yuav tsum ua kom ua ntej kuv los na, es nws ua tag lawm ces kuv los ces kuv ho los pib rau peb cov niam txiv tub. Ho yog tias nws tsis ua no ces nws cia kom kuv los ua kom tag rau na, es nws mam ua na, es kom wb thiaj tsis txhob sib sib phoom los yog peb txhob tau tos ntev ntev. Ho yog tias nws ua li ntawd no mas nws txhob txwm xwb no na yom. Ces ntshe kuv tus txij nkawm hais rau nws na, ces nws tsis ua li ntawd rau kuv lawm na. Ces thaum ntawd ces nws twb pib ua siab phem rau peb lawm no los mas, tab sis mas yus hais tias yus xav ntshe tias sawv daws nyob ib tse neeg na, li tag ces hais lus tag ces tas no yom. Rau tias zoo li thaum yus nrog yus niam yus txiv nyob, yus tej nus muag sib ceg tag sib nthe tag, tag ces tas xwb rov qab los ua nus muag, yus tsis nco qab hais tias nim no koj yuav nim no khaws score es yuav nco ntsoov seb kuv ua dab tsi tsis zoo koj ces koj yuav pauj kua zaub ntsuab na yom. Yus tsis yog nyob rau lub tsev, lub vaj lub tsev li ntawd na, yus tias yus yog ib tse neeg ces yog li thaum peb yog me nyuam yaus ne yom, pog lawv cem cem peb tag ces tas xwb ne, ces tag kis thiaj rov qab yog niaj hnub hu pog pog yom. Los yog yus niam yus txiv xuas qw rau yus tag, tag kis xwb rov qab hu niam thiab txiv na, yus tsis muaj qhov niag es nim no uas yuav muaj qhov niag chim chim nyob hauv rau yus lub siab hais tias tos tsis nyoo no leej twg ua li cas rau yus ces yus yuav pauj kua zaub ntsuab na na yom. Yus tsis muaj li ntawd, yus loj hlob los ces yus tsis nco qab txog hais tias o, yus nyob ib vaj, nyob sawv daws nyob ib lub vaj ib lub tsev es nim no tos ntsoov ib tug uas nim no yog li tias khaws raws txoj kev chim na, cia es tos tsis nyoo luag yuav ua dab tsi rau yus ces yuav pauj kiag, rov qab ua dus thuj kiag ntawd rau luag na. Ces kuv mas kuv tsis muaj li ntawd ne yom. Yog qhov twg tsis sib haum ces yus sib cem ob peb nyuag lo ntawd tag los sib hais ob peb lo ntag xwb ces tag lawm no na. Kuv mas kuv hlob los mas peb coj li ntawd xwb ces yus tsis xav hais tias nim no muaj kev tsis sib haum, xeeb ob peb nyuag lo lus ntawd xwb es luag yuav khaws nim no khaws rawv los yog tuav rawv yuav ua siab phem rau yus, yus tsis xav txog li ntawd. Ces muaj ib Saturday yom, ces peb cov niam tub peb tseem mus yuav zaub los ces peb los txog tsev ces kuv ho tsis nqa kuv niag kev ces qhib qhov rooj na. Ces kuv tsis muaj kev ces qhib qhov rooj ces peb tus pog no mas nws lub txaj mas nyob kiag ntawm lub qhov rooj es nkag los hauv tsev na yom. Ces peb paub hais tias nws nyob hauv tsev, ces peb los khob qhov rooj li cas los tsis qhib qhov rooj li ces nws tsis qhib ces peb cov niam tub thiaj li mus qhib lub niag garage es peb mus nyob hauv tos. Ces peb mus nyob hauv li nim no 40 tawm nas this tos kuv tus txij nkawm na nws los txog. Ces kuv tus txij nkawm nyuam qhuav los nim no caij kiag lub fais los txog ntawm driveway xwb na has, peb tus pog ntawd sib tawm tuaj kiag nws tias, Au, nej los tsev los? Nws los hu li ntawd na yom. Ces kuv twb chim chim na, ces kuv thiaj hais rau kuv niag txij nkawm hais tias, Peb los tsev, nws tsis qhib peb qhov rooj, peb twb los nyob qhov no tos koj twb luag txog 1 xuab moos no na. Es nws siab phem nws ua li ntawd rau peb. Ua li kuv hais thiab los mas yom, yus tej npam ntshe qhov ncauj ib nyuag nrawm me ntsis lawm, kuv paub tias kuv tsis yog ib tug neeg hais lus na. Lub caij no ces yog cov laus hais ces cov laus hais xwb na yom, yus nyob twj ywm xwb, tab sis mas yog tej zaum yog dhau cai heev lawm no ces yus ho tau teb thiab no na. Ces ntshe thaum yus teb no ces tub qaug luag lawm thiab no na. Ces muaj ib hnub ces peb nim no npaj yuav mus noj mov tom kuv txiv yawg lawv no los mas yom. Ces peb mus ces peb sawv daws zaum, peb sawv daws twb nkag rau lub fais ces nws txawm hais no na, nws txawm hais tias, ces kuv ho muaj ib tug niag nim no mas yog tus ntxhais no mas yog kuv tus txiv hlob tus ntxhais kiag os. Ces tus ntxhais no mas ces ho tham uas nim no lawv ib tug tub hluas Hmoob Muas. Ces tham tus ntawd ces xyov yog ua li cas na ces ho tsis sib tham lawm ces npaj no ces ho ntsib nws ib tug lam thiab no los mas. Ces ob niag ntawd ho los sib tham lawm no na. Ces kuv twb tsis paub txog lawv tej niag kev nkauj kev nraug no na yom, raws tias yus muaj yus me tub me nyuam ces cov ntawd yog cov niag xeeb ntxwv xwb ces yus twb tsis paub lawv txoj kev hlub, yus twb tsis paub txog lawv lub neej na. Ces nws txawm los piav ces nws txawm hais tias, lawv tsev neeg mas tsis nyiam uas nim no peb tus lam ntawd kiag li, tsis nyiam peb tus xeeb ntxwv no tham nws lawv tus tub li, tham nws ib tug nus tus tub no los mas. Nim no rau qhov hais tias thaum ub nws tau tham cov niag, cov Hmoob Muas na, mas lawv muaj hauj lwm ces peb tus niag ntxhais nws pheej mus pab lawv ua hauj lwm no na yom. Ces thaum twg cov Hmoob Muas muaj noj peb nyob niag zos me me xwb na, ces leej twg muaj noj ces sawv daws yuav mus pab tib si, peb tus ntxhais nws mus pab xwb na, peb twb mus tib si thiab na yom. Ces nim no peb yog cov laus me ntsis ces peb kuj peb tsis ua hauj lwm, tab sis mas peb tus ntxhais nws mus txog ces peb tus ntxhais no nws yeej mus pab lawv ntxuav tais diav los tsaug zaub los ua ub ua no. Ces thaum peb tus ntxhais ntawd nws ho los tham nim no peb tus pog nws ib tug lam ces yog lawv cov Hmoob ntawd hais tias lawv tsis nyiam nws li rau qhov hais tias thaum ub nws tham nws es twb tsis tau sib yuav, nws twb mus ua hauj lwm rau lawv li ub li no lawm mas ua li ntawd mas lawv pom tsis zoo li mas lawv tsis xav kom lawv tus tub tham peb tus ntxhais ntawd. Rau kuv na mas kuv hais tias tus neeg nquag na mas thiaj li mus pab koj tus nim no phooj ywg tsev neeg ua noj ua haus, ho tus neeg nquag ces twb tsis nyiam thuv laj tshwm na yom. Rau kuv mas kuv xav li ntawd, tab sis mas rau lawv cov, tej mam rau lawv cov laus ntawd lawv hais tias ua li ntawd no mas yog tsis zoo, yog yus tsis tau yuav luag tsev neeg sab tod ces yus mus pab hauj lwm ces tsis zoo no, tej mam yog rau lawv ces lawv xav li ntawd. Ces nws hais li ntawd na ces kuv txawm tias, o, txhob hais tej lus koj mas, koj hais li koj no yog niam hlob nkawd hnov txog na ces nkawd yuav tu siab, es txhob hais li ntawd lawm. Ces kuv hais li ntawd xwb ces nws tsis zoo siab ces nws hais tias yog cov neeg es tau ua phem rau nws na, mas thaum twg nws tuag lawm mas nws yeej yuav los muab zawm coj pas xwb no na yom. Ces nws hais li ntawd ces nws chim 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 na yom. Ces lub caij no ces nws twb los nrog wb nyob tau ob peb xyoos lawm na. Ces muaj ib hnub ces nws mob mob ne yom, ces nim no yog mas lub niag caij no ces kuv tus niag uas tus pog es nws ntsov kuv tus me ab ntawd na, kuv tus txij nkawm los tsev lawm na yom, ces kuv tus pog ntawd rov qab mus tsev os. Ces nws lub caij no ces nws mob, ces sawv daws mus xyuas nws tag, tab sis mas muaj ib hnub ces kuv tus niag uas tus niam hlob ntawd los mas nws txawm los ces nws tias, o, niam ntxawm, koj muaj me ab thiab ces koj nyob twj ywm hauv tsev, koj txhob mus xyuas tus pog ntawd, peb sawv daws twb mus xyuas nws lawm ces koj txhob mus xyuas nws na. Ces kuv tseem xav tias ua cas txawv ua luaj ne, ua cas lam los hais li ntawd rau kuv, rau kuv yeej paub tias nws cov neej tsa los mus xyuas nws, txhia leej txhia tus yeej mus xyuas nws tag lawm na, tab sis mas ua cas kuv tus niam hlob ntawd nws los hais lo lus txawv txawv li ntawd rau kuv. Ces kuv tus txij nkawm na nws los ces kuv thiaj hais tias nws hais lus txawv txawv no mas yeej yuav tsum muaj dab tsi lawm no na yom. Ces kuv tus txij nkawm los ces kuv thiaj hais kom kuv tus txij nkawm coj kuv mus. Ces wb thiaj mus, ces wb mus txog tom nim no hoo maum na. Ces wb mus txog tom hoo maum ces nim no lawv muab daim niag phab kab nim no thaiv lub niag hoob ne yom. Ces koj mus ces luag yeej tsis pom koj, koj tsis pom luag na. Ces wb txog kiag ntawm qhov rooj ces ua cas nws muaj ob tug neeg nrog nws nyob thiab, lawv tuaj xyuas nws thiab ces Nws cem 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 cem, nim no kuv rau tus ntawd ces hais tias nws tej nyiaj zov los kuv muab noj tag, ho nws tej nyiaj nim no nws tau nyiaj luam ntawd los kuv muab noj tag. Nws hais li ub li no ces hais quaj hais quaj no rau nim no uas ob tug neeg es nws hais no rau no yom. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus txij nkawm hais tias nyob twj ywm mloog seb nws hais li cas no ces wb cia sawv ntawm qhov rooj mloog na. Mloog mloog nws hais tag ces kuv muab daim niag phaj kab nws qhib hlo ne yom. Ces nws pom kiag kuv ces nws ceeb plho thiab na, nws ceeb hais tias kuv tuaj mloog nws, nws hais cov lus xaiv no ne yom. Ces taug xaiv na, ces kuv thiaj li teb kiag hais tias kuv yeej tsis pom nws ib npib ib xus na, kuv yeej tsis paub nws tej nyiaj nws tau ntau tau tsawg, kuv yeej tsis paub na, kuv yeej tsis pom na. Tej lus nws hais no mas yog lus iab liam xwb, kuv yeej tsis zoo siab li no na. Ces thaum ntawd ces peb tus niag uas nim no ob khub txij nkawm ntawd na, nws ho yog uas kuv tus txij nkawm tus nim no tus cousin thiab ne yom, thiab nws tus nim no peb tus niam ntxawm thiab. Ces nkawd cia li tsis paub yuav ua li cas lawm lauj. Ces thaum ntawd nkawd los yoob ces nws los yoob thiab, rau qhov hais tias cov lus nws hais ntawd yog lus dag xwb na yom. Ces kuv chim rau nws tag ces kuv muab nws cem cem ob peb los li ntawd tag ces kuv nim no thiaj hais rau kuv tus txij nkawm hais tias wb yuav tsum mus hais rau, ces kuv thiaj hais kom kuv tus txij nkawm coj kuv los kiag tom nim no kuv txiv tsev. Ces los txog tod ces kuv mam piav nim no peb tus pog ntawd txoj kev siab phem nws los ua rau uas nim no peb cov niam tub na. Kuv hais rau kuv txiv yawg tias nws los nrog peb nyob tau peb xyoos ntawd mas nws los tsim txom peb cov niam tub, nws los ua phem rau peb cov niam tub ua li ub li no. Ces kuv piav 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 tag nrho cov kev phem nws los ua rau peb tag ces kuv ke piav ke quaj ke piav ke quaj. Kuv twb tsis nco qab hais tias kuv hais dab tsi na yom, tab sis mas thaum lub caij no ces yam twg es nws tau ua rau peb ces kuv muab nchuav npho rau peb txiv yawg tag ces kuv kaj siab lawm ces kuv thiab kuv txij nkawm wb los tsev lawm. Ces txij ntawd los ces nim no, txij ntawd los ces nws txog qhov twg ces nws mus cem kuv rau tus ntawd, cem kuv phem phem rau cov neeg ntawd na yom. Tab sis mas kuv twb tsis tau ua li cas rau nws ne peb hom. Ces kuv niam tuaj xyuas kuv los nws muab kuv cem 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 rau kuv niam thiab, kuv niam los ruam ruam thiab yom. Ces kuv niam tseem tsis teb nws thiab hos. Ces kuv niam nim no tuaj tom kuv txiv yawg ces hais rau kuv txiv yawg kom kuv txiv yawg hu nws cov neej tsa tuaj, yuav tuaj hais rau qhov tias nws hais lus phem phem txog kuv na yom. Ces hu dab laug lawm ces dab laug lawv hais tias, tsis yog peb teeb meem, yog koj teeb meem, yog koj poj koj sev koj yuav hais los koj hais, txhob hu txog peb no ces tag li ntawd lawm xwb. Ces nws txog qhov twg ces nws muab kuv cem cem rau txhia leej txhia tus na yom. Ces lawv cem dhau ces peb nyob lub niag dhau me me xwb na, ces txhia leej txhia tus yeej paub hais tias kuv yeej tsis zoo li ntawd thiab na. Ces nws hais hais tag los lawv aw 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 tag xwb los lawv tsis tau laj qhia kuv thiab. Lawv yeej paub tias lawv twb nrog nws nyob ib tiam neej na, ces lawv yeej paub hais tias nws tus niv xaim zoo li cas na yom. Yus yog nyab xwb es niag pog no es twb tsis yog yus niam yus txiv na, es coj yus mus cem rau teb rau chaw es nws nrog yus nyob nws twb tsis them ib npib xu na. Es nws hais tias yus phem li ub li no na yom, ces hais ntau ces sawv daws cia li tsis mloog nws lawm xwb. Ces tsis ntev tom qab ntawd na, ces kuv tias, o, kuv yuav qhib lag luam. Ces kuv tus niam hlob thiaj tuaj hais rau kuv tias, o, ntshe kuv tsis pom zoo koj qhib lag luam nyob rau lub zos no pob, yog koj qhib no ces mus rau lwm qhov chaw no na. Ces kuv tau kiag nws lo lus ntawd ces kuv thiaj hais rau kuv tus txij nkawm tias yog li ntawd no ces nim no uas ces kuv mus qhib lag luam rau lwm lub town no na yom. Ces kuv tus txij nkawm hais, o, ntshe yuav tsis tau no, kuv tias cia kuv mus, kuv mus sim, cia kuv mus sim ob xyoos es yog hais tias tsis tau no ces kuv mam rov qab los no. Ces kuv tus txij nkawm thiaj cia kuv mus nim no qhib lag luam rau lwm lub zos. Ces tsis ntev tsis ntau no xwb mas yom, ua ntej ntawd ces tej zaum kuv los tsev na yom. Tej zaum kuv los tsev ces rau tias nyob ntawm peb no muaj ib co Hmoob nws nyuam qhuav tsiv los nrog peb nyob tsis ntev no na, ces nyob lub tsev no mas muaj ib tug niam tais laus laus na, ces nws pheej mus taug xaiv rau tus niag niam tais no ne yom. Ces muaj ib hnub ces kuv los tsev, ces tus niam tais ntawd tuaj nrog kuv tham tham ces nws tias, me nyab, koj txhob nrog nws hais lus na, koj nrog nws hais lus mas nws tuaj mas nws cem koj phem phem tas zog na, hais qhov quav qhov zim nkaus nkaus xwb na. Es koj txhob nrog nws tham lawm, koj txhob nrog nws, nws hais dab tsi los koj txhob teb lawm. Ces kuv hais tias kuv yeej tsis tau hais na yom, kuv tawm kuv tsev no es kuv mus nim no ua kuv lag kuv luam lawm na, ces kuv yeej tsis nrog nws sib ceg. Tab sis mas tej zaum kuv los txog tsev ne yom, kuv mus lawm ob peb hlis kuv mam rov qab los, los kuv mus lawm ob peb vas thiv kuv mam los ib nyuag hmo ob nyuag hmo xwb na. Mas kuv los txog mas nws ua loj ua luag mas yeej xyov yog nws yws nws dab tsi li na. Nws mas yeej nrhiav plaub nrhiav ntug rau kuv tus tub nrab ntawd tab loj li na yom. Ob niag mas yeej tsis sib haum li, los txog mas cuag koj los txiav txim xwb na. Ces ua ua kuv rhuav tag li thiab yom. Ces tus niam tais laus ntawd nws tuaj nrog kuv tham tham ces nws qhia kuv li ntawd. Ces tsis ntev tom qab na, tsis ntev tom qab ces nws ncaim lub ntiaj teb na. Es thaum nws ncaim lub ntiaj teb ces peb cov kwv tij no yeej tsis kam tso, nws tsis muaj ib tug tub me nyuam na yom, ces yeej tsis kam muaj ib leeg muaj ib npib xu tuaj pab li. Ces thaum kawg ces raug uas nim no kuv tus txij nkawm lawv peb nus muag, ces lawv peb nus muag yog tus los tha xwb. Ces nws mus rau uas nim no nruab yeeb lawm los nws yeej tseem tsis tso kuv tseg li thiab os. Nws yeej tseem ua phem phem thiab. Thaum nws nyuam qhuav mus ntawd mas kuv npau suav na, npau suav hmo twg los nws yeej coj kuv mus nkag cov qhov av na xwb na, yeej mus pom uas nim no rau sab nruab yeeb xwb. Kuv npau suav nws coj kuv mus nkag rau ib co niag qhov zoo li qhov av dub dub no rau tom tsaus ntuj no rau tod na yom. Ces mus txog tod ces mam mus pom uas nim no cov niag uas Suav na, cov niag neeg Suav na, lawv coob coob ces lawv nim no hlawv cov niag uas hlawv xyab hlawv ntawv na, ntau ntau nyob tod. Ces tej zaum ces kuv npau suav na yom, npau suav mas nws muab kuv cem cem rau kuv pog na, kuv pog es yug kuv txiv na yom. Nws muab kuv cem cem rau kuv pog. Ces muaj ib zaug na, ces kuv npau suav hais tias kuv thiab kuv cov me nyuam peb yuav mus taj laj. Ces ua cas peb tseem mus nce rau ib lub roob na, ces peb nyob puag saum no hais tias peb yuav mus rau LA no na. Ces peb nyob saum lub roob saum no, ces ua cas koj ntsia rau hauv na, ces muaj ib lub uas vaj zaub los yog muaj ib lub zos Hmoob nyob rau puag sab hauv, nyob rau puag qab roob puag hauv lawm. Ces cov Hmoob mas lawv ua ua teb nyob rau hauv no ne yom. Ces tseem pheej hnov ib lub niag suab na ces cib neeg. Ces muaj ib tug poj niam laus laus na, nws twb los hais rau kuv hais tias, Me ntxhais, koj thiab tus poj niam ntawd neb sib ze li cas no? Ces nws tseem taw rau peb tus niag poj nrab na. Ces kuv hais rau nws hais tias, Nws thiab kuv wb twb tsis sib ze mas, tab sis mas nws yog uas nim no kuv txiv yawg ib tug poj niam xwb. Ces tus poj niam no hais tias, Au, yog li ntawd xwb no ces nej cov me nyuam nej tsij mus nej. Ces kuv tsim los lawm os. Ces muaj ib hnub yom, muaj ib hnub ces ib tug niam tais lawv, nws tau cov niag paj ntaub es Hmoob cov niag paj ntaub na, tab sis nws xaws ua pam thiab ua hov ncoo na yom. Ces nws tseem muab muag rau kuv, ces kuv nqa los ces kuv tseem muab coj los ua pam vov na. Kuv coj los pua rau saum txaj ces kuv tus txij nkawm tias, Ub, koj txhob ua li koj, ib tsam puab tag lawm es koj muab khaws cia lawm, cov no yog muab dai xwb. Ces kuv tias, No, tsis yog ho, daim paj ntaub no yeej yog cov niag paj ntaub lawv xaws ua pam hos. No ces kuv tseem nim no muab coj los pua txaj, ces kuv pua txaj tag ces kuv tseem ua nim no da ntawm lub txaj no yom, ces kuv tseem pw ntxeev tiaj no los mas. Ces kuv tseem pw ntxeev tiaj ces kuv tseem hais rau kuv tus txij nkawm tias, Seb zoo nkauj tag npaum li no na. Kuv tseem hais li ntawd rau nws na. Cas kuv tus txij nkawm tseem sawv ntawd ntsia kuv na has, tos nco xwb na, cas kuv siv hnia tau uas nim no peb tus pog yau ntawd ib qho sense na yom. Yus nrog ib tug neeg nyob ces yeej paub hais tias nws tsw qab tsw phem tsw tshuaj tsw dab tsi yeej paub tag ne puas yog? Ces cov laus ntawd mas lawv mob mob ces lawv nyiam nyiam rau cov niag tshuaj peb haum ywj na. Ces ua cas nyob kuv tseem pw saum txaj lauj, tos nco xwb ntawd kuv qhov ntswg ces kuv hnia kiag tau nws tus sense ntawd na yom. Ces kuv npau taws ces kuv sawv tig toog los mus ces kuv thiaj qhia kuv tus txij nkawm hais tias nim no kuv hnia tau peb tus pog yau ntawd nim no ib qho sense li ntawd. Ces twb ib tog xyoo tom qab ne yom, thaum no yog twb lub uas nim no twb yog lub fall los mas yom. Ces muaj uas nim no ib hmos, thaum no twb yog sawv ntxov lawm na, ces kuv tseem npau suav hais tias kuv tseem ntxuav ntxuav cov niag paj ntawm lub niag sink. Ces ua cas nws tuaj txog no na, ces nws tuaj txog ces kuv tias, Au, koj tuaj lawm los? Koj tuaj li cas koj tuaj tau? No ces koj nrog leej twg tuaj? No ces nws tias nws tus nus tuaj hauv peb zos na es nws nrog nws tus nus tuaj no na. Ces tos nco xwb ces nws los muab kuv zawm caj pas no na. Ces zawm caj pas ces kuv nti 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 na, ces kuv nti ces kuv tsim hlo los yom. Ces kuv lub ntsej muag na, nyob ntawm qhov nws zawm no na kub lug, ces kuv thiaj sawv tsees ces kuv saib lub moos no yog 5:30, ces kuv thiaj khiav mus xyuas kuv ntsej muag na tom hoob nab na. Ces kuv mus txog na kuv ntsia na kuv ntsej muag ntawm qhov nws zawm no na muaj tsib tug ntiv tes, plaub tug ntiv tes yom. Plaub tug ntiv tes no ces ib tug niag toom nyob sab tom no ne yom. Ces nws zawm no ces kuv xyuas na has kuv sab ntsej muag ntawd na liab ploog, liab ploog thiab nws tseem kub lug na. Ces kuv thiaj hu rau kuv niam hais tias, o, ces kuv npau suav li ntawd na, tab sis mas kuv npau suav nws los zawm kuv caj pas ntawd, tab sis mas kuv tsim los na kuv lub caj pas nyob ntawm cov es muaj nws cov ntiv tes na na, ces kuv saib ces yeej muaj nws cov ntiv tes thiab kub lug nyob rau ntawm kuv lub ntsej muag ntawd no na yom. Ces kuv niam thiaj hais tias, koj muab xyab na hlawv coj los, hlawv los yog khaub hlab na, hlawv kom nws ncho pa ces koj coj mus ncig vaj ncig tsev ces koj ke cem na, koj ncig tsev ces koj tsij cem niam no rau es kom nws khiav mus. Ces kuv ces lub caij no na yom, kuv niam qhia kuv ntawd kuv tsis paub hais tias qhov ntawd yog nws yog txhais li cas, tab sis mas cov laus hais ces yus ua xwb ne puas yog. Ces tom qab no twb yog xyoo 2000 lawm na yom. Xyoo 2000 no mas kuv txiv yawg mas nws yog ib tug neeg nquag nquag na puas yog, thiab neeg cum cum na. Nws 6 moos 5 moos xwb mas nws twb sawv tuaj mus taug kev ua exercise lawm. Thaum twg tej tub tej nyab sawv los ces kuv txiv yawg twb mus exercise los lawm na yom, thiab nws nquag nquag, niam no nws cum cum na. Tab sis lub caij no na tsis paub hais tias yog ua li cas li kuv txiv yawg cia li nkees nkees, nws tuaj xyuas yus ces nws zaum xwb ces zoo li nws nkees nkees twb yuav tsaug zog na. Ces thaum zoo no ces cov kwv tij ne yom, sawv daws nkauj muam nrog nus los lawv txhawj txhawj nrog nws, ho tej kwv tej tij los txhawj txhawj na yom, tej phooj ywg los txhawj txhawj ces thaum twg nws tuaj txog hauv wb zos ces cov kwv tij na ib leeg luag txhawj txhawj ib ces luag hais kom cov txiv neeb txiv yaig tuaj ua neeb rau nws. Ces lub vas thiv no nws tuaj txog ces lawv ua neeb rau nws, ces lwm lub vas thiv ces tuaj txog ces tus nkauj tus muam no hu nws plig ces, o, yog los ua neeb xwb mam xwb ne yom. Ces muaj ib hmo ces kuv los txog ces twb ho muaj ib tug niam tais tuaj ua neeb rau, ces kuv los txog lig lig ces kuv mam los ua mov. Ces kuv, tias lub niaj caij ntawd mas yus tsis paub txog kab li kev cai ne yom, nim no los yus tsis paub thiab ne yom. Ces lawv ua neeb na yog tej zaum yog lawv ua tav su ces yog yus mus tom Hmoob tsev los yog lawv tuaj neeb hauv yus tsev ces yus ua hauj lwm tag ces yus los zaum saib, zaum saib tsis yog saib xwb, zaum saib ces yus tsaug zog ne yom. Ces tus niam tais nws tuaj ua neeb rau peb txiv yawg ces kuv hnov hais tias, nws hais rau kuv tus txij nkawm na, koj xa xov kom mus txog koj txiv na, hais tias kom lawv hlawv xyab hlawv ntawv mus rau no na yom. Ces lawv twb tsis kho yus ces yus tsis paub leej ne yom, ces lawv hais li ntawd tag xwb ces noj mov tag ces nyias mus nyias xwb, ces kuv tsuas hnov tib los ntawd xwb os, ces kuv tsis paub tias lawv saib rau leej twg thiab, tsuas paub tias peb txiv yawg lub caij no nws nkees nkees na yom, ces tej npam ntshe sawv daws txhawj txhawj ces lawv saib xwb no na. Ces tej cov neeg ces lawv hais tias lawv tuaj ua neeb ces lawv hais tias, o, yog poj koob yawm txwv nim no tsis tau noj tau haus, nej yuav tau nim no hlawv xyab hlawv ntawv ua zaub ua mov mus rau. Ho tej co ces lawv tuaj ua ces lawv hais tias, tej co ces lawv tuaj ces lawv ua nim no neeb txiv ntawv rau es kom peb txiv yawg zoo no yom. Ces peb txiv yawg nws yeej mus xyuas xyuas nws thaj maum thiab mas nws yeej tsis muaj mob tsi, tab sis ua cas cia li nkees nkees xwb na. Ces ib ntus tom qab na, ces kuv tus, nim no kuv tus neighbor na yom, nws niam tais tuaj xyuas nws. Ces tuaj txog na ces tus niam tais nws thiab peb ho sib zeem ces ho yog nim no ho ze kuv thiab no na. Ces muaj ib hnub ces kuv tsis nyob hauv tsev lawm ces tus niam tais ntawd rau tias kuv niag lam ntawd cov me nyuam na thiab kuv cov niag me nyuam mas lawv sib sib ncawg ne yom. Ces koj nkag tom kuv tsev ib pliag, kuv nkag tom koj tsev ib pliag na, me nyuam yaus ntawd ua ntawd ne yom. Ces niam tais ho tuaj nim no xyuas wb tsev no los mas. Ces thaum nws tuaj xyuas ces nws ho muaj ib tug lam thiab ces tus lam ntawd ho txawj saib no na. Ces nws thiab tus lam ntawd nkawd ho nim no los ntawm kuv tsev. Ces tus lam ntawd nws tuaj pom na, ces nws hais rau nim no tus niam tais ntawd tias, o, kuv lub vaj lub tsev mas tau ob lub qhov mas nws mas pom kuv cov nyiaj dollar na, mas ya tawm tag lawm no na yom. Ces nyob nyob ces tus niam tais nws mam tuaj ntxhi rau kuv hais tias, o, hnub ib kuv tuaj xyuas koj lub tsev na, tab sis mas koj lub tsev tau ob lub qhov lawm no. Ces kuv tias, ua, kuv twb tsis pom tsev tau qhov, qhov twg cas ho hais li ntawd no na yom. Ces nws hais tias tsis yog saum yaj ceeb na, yog nruab yeeb na es lawv pom li ntawd no na yom. Ces nws tias kuv tsis paub piav rau koj thiab, tab sis mas kuv mam hais kom kuv tus lam tuaj piav rau koj, nws yog tus pom nws thiaj qhia tau rau koj. Ces ob peb hnub tom qab ces nws thiaj coj nws tus uas nim no xeeb ntxwv na tuaj ntsib kuv thiab los mas yom. Ces peb yeej sib zeem na, ces tias peb yog ib co cousin thiab xwb no ces yog cov viv ncaus xwb no na yom. Ces tus cousin ntawd nws thiaj tuaj piav rau kuv, piav rau kuv los kuv tsis to taub xyov nws piav nws dab tsi li, rau qhov tias lawv hais lus nruab yeeb xwb na yom. Ces nws hais ib qho ces nws hais tias, Kuv pom mas nyob ntawm koj lub phab ntsa hauv tsev mas tau ob lub qhov na. Thiab tsis tag ntawd koj tus xwm kab na, nej nyob saum yaj ceeb no mas peb muaj cov niag thiav nim ne yom, peb muaj cov niag qhov cub nyob ntawm phab ntsa na. Ces nyob saum yaj ceeb no mas peb tsis siv, peb rau peb nyob lub nyuag zos sov sov ne yom, ces peb yeej tsis rauv taws li. Yog tias thaum twg lub caij no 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 peb thiaj rauv taws me me xwb ne yom, ho dua li ces sov sov peb yeej tsis siv li, ces peb muab peb tus niag xwm kab dai ib sab ntawd na. Ces nws txawm tias koj tus xwm kab hais tias nws ntaiv ntaiv nws li es koj yuav tau muab nws tshem chaws na yom. Ces thaum nws hais no rau yus ces yus kuj tias tsis muaj leej twg tham tau ntxog xwm kab na, ces yog nws xab maum tsis zoo lawm los li cas na yom. Ces nws piav no rau kuv tag ces kuv tias ok, nws piav no tag ces thaum twg zoo caij zoo nyoog ces mam tshem no na yom. Ces kuv thiaj nug nws tias koj hais tias kuv lub tsev no tau qhov no es koj twb pom li ntawd lawm no koj ho pom kho tau no ces nws tias cia rau nws saib rau es saib nws pab pom tau es kom nws tias nws thiaj qhia kuv li, qhia tias kuv pom no mas ntsia mas nej cov nyiaj na mas nws tawm sib laub sib lug lawm xwb no ces nws hais no rau yus ces yus ho txhawj nws yom. Ces kuv thiaj hais rau nws tias kom nws pab saib no ces nws thiaj saib ces nws thiaj muab qhov niag ntawd nim no cov qhov tsev ntawd na txhub tag los kho tag lawm ces thiaj tsis muaj dab tsi lawm. Ces txij ntawd los na, ces tus cousin ntawd thiab kuv thiaj li ua phooj ywg yom. Ua phooj ywg ces nws pom dab tsi ces nws kuj qhia yus thiab, yus tsis paub txog cov niag nruab yeeb na yom, ces nws pom dab tsi ces nws piav me me rau yus ces tej zaum ces yus sawv daws zaum ua ke ces sib tham sib tham no na yom. Ces muaj ib hnub ces nws qhia kuv hais tias, kuv qhia koj tiv thaiv koj lub tsev, koj pem mus yuav ob lub txiv duaj los yog muaj ob lub txiv duaj koj muab dai rau ntawm hnab na, koj muab dai rau ntawm qhov rooj. Ces yus tsis paub nws yog tus pom ne yom, ces nws hais ntawd rau yus ces yus ua li nws hais xwb ces ob lub txiv duaj mas tiag tiag mas thaum es yuav dai ntawm ob peb hnub xwb ces lub txiv duaj tsis zoo nkauj ne yom, tsis zoo saib lawm. Tab sis mas luag hais tias thaiv vaj thaiv tsev ces yus tso nws nyob ntawd xwb ces muaj ib hnub kuv tseem npau suav na, kuv tseem npau suav tias o, muaj ib tug neeg nws yuav nkag los hauv peb tsev. Nws yuav nkag los hauv peb tsev ces yus mas yus tsis muaj txuj ne yom, ces yog tias yus npau suav li ntawd ces yus tsis tau luag xwb ne yom. Tab sis kuv nco hais tias o, nws twb hais li ntawd na, nws hais tias nws muaj ob lub niag txiv duaj nws coj los thaiv kuv lub tsev no ces nyob saum yaj ceeb mas ob lub niag txiv duaj tsis zoo kiag li na, tsis zoo saib li lawm. Tab sis nyob rau nruab yeeb na ob lub txiv duaj ntawd mas nws tseem khov kho na yom. Ces kuv thiaj cev tes kiag mus thauj ob lub txiv duaj ntawd los ces kuv tseem muab siv na, ces ob lub txiv duaj no zoo li nim no ob rab ntaj no na. Ces muaj ib hnub ces nim no kuv ho mus tsev ntxov. Ces mus tsev ntxov ces kuv tseem mus, thaum ntawd kuv tus me nyuam ntxhais ntshe twb 3 xyoos lawm thaum ntawd. Ces wb niam tub tseem nim no ywg ywg dej nraum zoov na, ywg ywg dej nraum zoov ces ua cas muaj ib tug me nyuam miv na, nws los mas nws zoo, nws mloog mloog lus na yom, zoo li nws nim no uas nws seej seej na. Ces tus me nyuam miv no ces pheej los ntawm kuv tus me nyuam ntxhais. Ces nws los ces kuv tus me nyuam ntxhais pheej cev tes mus kov. Ces nws muab ntsis rhiab kuv, kuv pom miv thaum twg mas miv khiav xwb no yog miv yeej tsis lam los ntawm koj, tsis yog koj tus miv mas yeej tsis los ntawm koj ib zaug na. Ces tus miv nws twb tsis peb tus, xyov nws los ntawm qhov twg los es ces nws seej seej nws pheej los ntawm kuv niag me nyuam. Ces los ntawm kuv ces kuv nthe nthe niag miv ces kuv tsuag dej ces niag miv khiav lawm. Ces tib pliag xwb twb rov qab los txog ntawm kuv tus niag me nyuam lawm. Ces pheej los ua si nrog kuv niag me nyuam na yom, ces ua cas muab ntsis rhiab kuv thiab na, ces kuv pheej nthe nthe nws ces kuv tus txij nkawm hnov kuv pheej nthe nthe ces nws thiaj tuaj xauj, ces nws tuaj xauj ces kuv tias niag miv no na nws pheej los ze ze nim no wb tus me ab, kuv tsis nyiam no na yom. Ces kuv tus txiv tuaj ntsia ntsia, kuv tus niag txiv nws cia nthe nthe niag miv no thiab ces niag miv thiaj khiav na. Ces nws khiav lawm ces muab ntsis rhiab kuv ces kuv thiaj li kaw dej no ces kuv thiaj nqa kuv niag me nyuam ces wb mus tom backyard wb yuav mus ywg cov paj tod no na yom. Peb tus tsev no mas peb yeej ua laj kab thaiv tag na yom. Ces kuv nqa kuv niag me nyuam los ces kuv yeej muab lub niag qhov rooj na kaw ces kuv thaum es kuv thawb lub qhov rooj na kuv yeej thawb kiag kom nws nim no sib qeb kiag na yom. Ces tus niag hlau los ces kuv yeej make sure tus niag hlau ntawd khuam kiag tsis, yeej tsis muaj twg nim no, yog koj khuam ntawd yeej tsis muaj neeg tshem ces yeej tshem tsis tau na yom. Ces thaum kuv thawb ces kuv yeej nim no make sure tias tus hlau ntawd sib khuam lawm na. Ces wb nyuam qhuav los kiag ob nyuag ruam ncig ntawd los rau tom nim no sab backyard tom no xwb ces kuv twb qhib, kuv tsis tau los qhib dej na yom. Ces tos nco ces kuv hnov na, kuv hnov lub qhov rooj ntawd cuag li ib tug neeg qhib lub qhov rooj ntawd nws rua na es nws rov qab qib no mus tsoo kiag tus niag hlau na yom. Ces thaum ntawd ces kuv nim no rhiab rhiab kuv thiab ces kuv muaj ntsis ntshai thiab na yom. Ces tos nco xwb na tus miv twb nyob ntawm wb ko taw na. Ces kuv twb tsis tau qhib dej na yom, kuv nyuam qhuav qhib kiag xwb ces tau nco tus me nyuam ntawd ces kuv qw lwj qw liam lauj, kuv kaw kiag dej rau ces kuv qw lwj qw liam ces kuv hais kom nkawd qhib lub niag, nim no lub niag qhov rooj tom qab pem kiag ntawd na. Ces ntawm peb cov tsev no mas peb muab, nws tsis yog lub qhov rooj xwb, peb tseem ua lub niag gate thaiv thiab ne yom. Ces lub sij hawm no ces tus niag ko ces qhib lub niag gate no na, nws pawv lawm ces nkawd nrhiav tsis tau tuaj qhib qhov rooj ces kuv khiav los tsev, ces kuv los txog tsev tsis nco qab lawm na, tsis nco qab txog niag miv ntawd lawm thiab. Ces kuv txawm los ua hmo rau peb noj lawm. Ces kuv tuaj ua hmo tag, peb twb noj hmo tag yom, tab sis mas thaum lub caij no na, niag miv nws nyob ntawm qhov rooj mas nws quaj miau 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 no ces kuv los ua kuv mov ces kuv tsis pay attention rau ne yom. Ces tag lawm ces twb 9 moos ces nim no tsis cov me nyuam cov mus pw lawm twb mus pw lawm twb nyob tom txaj lawm. Ces nim no tshuav kuv ces kuv tsis tau mus pw na yom, ces kuv tseem los kov lub niag computer na ha. Ces niag miv no mas niam miau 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 no kuv npau taws tag li na yom, ces kuv twb hais rau kuv cov me nyuam hais tias, ces kuv twb hais rau nej hais tias ua cas kom nej kaw qhov rooj no ces nej tsis kaw qhov rooj li no ces ib tug teb kuv tias twb kaw lawm ho no na yom. Ces kuv thiaj los xauj seb lawv puas kaw tiag li lawv hais no na yom. Ces kuv los na ces yeej kaw tiag, ces muaj niag miv nyob nraum zoov xwb ntag. Ces kuv thiaj los muab daim niag blind na yom, coj los kaw kiag daim niag phab kab nws kaw kiag na. O, yog thaum ntawd tsis yog quaj miau los ho nws muag ntag na yom. Ces thaum ntawd ces peb cov niam tub na, ces cov nyob tom txaj los hnov ho peb cov nyob ntawm nim no salon los peb cov nyob ntawm kitchen hnov ces peb niam tub ntshai ces peb sawv daws los nyob ib pawg rau ntawm lub niag living room no na. Ces kuv twb qhia lawv hais tias yog tus miv ntawd yog tus quaj na, qhov niag lub suab nrov loj loj no na yom. Ces nim no kuv tus txij nkawm nws nyob nws tom txaj nws tsis hnov li, ces nug nws tias nws puas hnov, nws tias nws tsis hnov li. Ces peb cov niam tub thiaj hnov xwb na. Ces hnub tom qab ces wb los tsev. Ces rau lub sij hawm no mas kuv niag tub nrab ntawd nws coj nws niag hluas nkauj los nrog peb nyob thiab ne yom, nws tus hluas nkauj Nyab Laj nrog peb nyob thiab. Ces nws tus hluas nkauj thiaj los ntxhi rau kuv hais tias, ob hnub no ob vas thiv, twb los tau ob vas thiv no na. Ces nws hais tias ua cas lawv los tsev na, mas yog muaj ib tug me nyuam aub na, rau tias peb cov niag ua li kuv tab hais na yom, peb cov tsev no mas lawv yeej thaiv phab ntsa tag yeej tsis muaj dab tsi nkag tau los na. Ces nws hais tias ua cas thaum twg lawv los txog tsev na mas muaj ib tug me nyuam aub nyob tom peb lub backyard tod mas nws nkag tsis tau los tsev mas nws los nyob rau tias peb tus niag kav ces qhib lub niag gate nws pawv lawm thiab ne yom. Ces kuv tus tub yau na nyiam nyiam me nyuam aub thiab na, yog thaum ntawd nws pes tsawg xyoo tej mas xya rau, xya, yim xyoo tej ntawd yom, xya yim xyoo tej ntawd. Ces nws nyiam me nyuam aub no thiab ces nws los zaum ntawd nws zov no na. Ces nws pheej kov niag me nyuam aub ntawd ces nkawd muaj ntsis rhiab no los mas, rau qhov tias nyob rau Nyab Laj nim no qhov culture na mas lawv ntseeg hais tias nyob nyob lam muab tsiaj los rau yus tog vaj tog tsev no mas nws tsis zoo no na yom. Ces me nyuam ntxhais nws twb rhiab rhiab na yom. Ces nws thiaj hais rau kuv tus niag tub na, ces kuv tus niag tub tsis pub niag yau ntawd nim no mus coj tus me nyuam aub no los tsev. Tab sis mas nws nyiam nyiam tus me nyuam aub no ces nws nyob qhov ntawd ces pheej plhws niag me nyuam aub nyob sab nraud, nws nyob sab nraum no no yom. Ces nkawd twb ntshai no na, ces nkawd twb mus ncig lub tsev tag seb puas muaj qhov nim no to es tus aub ntawd thiaj nkag tau los no na yom. Rau tias tus aub nws los thaum cov me nyuam los xwb os, tab sis thaum twg wb los kiag tsev no wb ob tug laus los tsev ces tus aub nws pawv lawm no na. Ces ua li ntawd ces nws twb rhiab rhiab, ces nws thiaj hais rau kuv, ces nws thiaj coj kuv tus tub nkawd ces nkawd twb mus xauj txhua txhia qhov chaw yeej tsis muaj uas ib daim ntoo tsa, yeej tsis muaj uas nim no to qhov qhov twg na. Ces nws muaj ntsis rhiab no na. Ces nws thiaj los ntxhi no rau kuv. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus txij nkawm, ces kuv tus txij nkawm tias, Au, tej npam ntshe nws yog cov niag neighbor cov aub xwb os, es tej npam ntshe ib daim ntoo ntawd nws nim no loose na yom, los yog ntsia thawv plam es nws thiaj nkag tau los. Ces kuv thiaj hais rau tias, Ok, yog hais tias hais li koj hais na yom, no mas ok, nws nyob tom nws tus tswv es nws pom tus daim ntoo ntawd nim no tsa es nws nkag los na. Tab sis mas aub nws yuav ntse npaum li cas koj nkag tau los yog tias daim ntoo ntawd twb qes rov qab lawm na, es nws niam paub rov qab mus muab daim niag ntoo ntawd hlib es nws yuav tawm tau rov qab rau tod na yom. Ces kuv husband thiab kuv wb pheej sib cav txog qhov no, ces wb tso tseg no na. Ces ua li kuv hais na, lub xyoo ntawd ces kuv txiv yawg nws nkees nkees ne yom. Nws nkees nkees ces thaum es cov kwv tij ntawd lawv tuaj ua neeb rau nws tag ces nws nquag ces thaum ntawd ces kuv pib nkees na. Kuv pib xyov nws ua neej li cas rau kuv li thiab, lub caij nam tsis paub li. Ces rau ntawm lub caij no mas kuv cov txuj los yuav los thiab ne yom. Ces nws peb niag niag pog ntawd los nws los nrhiav kev pab thiab na, ces ob peb yam los ces yus mas niaj hmo npau suav ua li ub no tsuas yus tsis tau zoo nyob li na yom. Ces thaum cov kwv tij tuaj ua neeb rau kuv txiv yawg ces nws mus tsev ces nws zoo lawm na, nws nquag lawm ces thaum ntawd ces los thab kuv os. Ces thab kuv ces yog los ua ua li ub no rau kuv ces thaum ntawd ces kuv thiab kuv txij nkawm wb tau nrhiav neeb rau kuv lawm thiab, rau qhov tias thaum ntawd kuv tsis zoo nyob lawm thiab na. Ces ua li hais, kuv txij nkawm nws ua neeb rau kuv ib vas thiv, ces lawv tuaj ces lawv khi ib txoj hlua rau kuv yom. Ces yog tias lwm lub vas thiv lawv tuaj ces lawv ua neeb rau kuv tus txiv yawg ces kuv tau zoo nyob na. Ces tej kuv txiv yawg mus lawm ces yog ua rau kuv ces kuv tsis tau zoo nyob ces rov qab hais kom lawv tuaj ua neeb ces lawv sib hloov ua neeb ntawm kuv lub tsev no xwb, ua rau kuv txiv yawg, ua rau kuv, ua li ntawm ib xyoos nkaus rau wb na. Ces kuv mas ua ntej kuv los nyob lub zos ntawd na, kuv yeej tsis muaj ib txoj hlua es leej twg yuav khi ib txoj hlua rau kuv li na. Tab sis thaum nws los ua li ntawd ces ua ua ces ua yaum kuv mas hlua khi caj dab los npaum, khi tes los npaum li ne peb. Txawm tias ua ua li ntawd es rau tias peb nyob niaj zos sov sov na yom, mas koj tawm kiag ib lub niag uas nim no ua hnav los yog tias xwb na. Ces kuv tseem tawm ob lub nyob nram qab qhov muag thiab ces yog ua rau kuv ib tug niam tais ntshai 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 hais tias yuav muaj dab tsi rau kuv no ces nws tseem coj kuv mus tom kuv tus phauj laug es mus nim no muag cheb tib si thiab. Ces muaj ib hnub na, ib hnub ces kuv tus niag uas cousin nws pom ntawd na yom, nws nim no nws pom pom nyob rau sab nruab yeeb na ces nws pom dab tsi ces nws pheej nim no pab kuv thaiv thaiv thiab nws pheej pab pab kuv kho ub kho no ces nws tias kuv tuaj muab koj lub vaj lub tsev thiv thaiv kom tag rau koj na, es kom tsis txhob muaj dab tsi nkag los tau rau koj lub tsev no na yom. Ces tab sis mas lawv pheej tuaj ua ua neeb na, lawv pheej tuaj ua neeb ua rov ua rais hauv kuv lub vaj lub tsev thiab ces kuv tus niam tais, kuv tus niam tais ntawd na nws txhawj txhawj txog kuv thiab ne peb yom. Ces nws thiaj tias yog li ntawd no ces nws nim no ho ua hais nws ib tug niam dab laug pab tuaj ib thaj neeb rau kuv no na yom. Ces nim no nws tias yuav ua thaj neeb no tag rau kuv mas yuav tsum tau ua nim no yuav tsum tau caiv no na peb yom. Ces kuv thiaj tias yog yuav tau caiv no mas nej yuav tsum tau tos kom txog thaum weekend es kuv tsis muaj hauj lwm ua lawm na, no ces kuv thiaj li caiv tau. No ces peb sib teem na, peb sib teem hais tias yog li ces 3 moos es nim no nws mam tuaj ua neeb rau kuv no na yom, mam tuaj pib no na. Ces twb tsis tau txog 3 moos os, kuv twb tsis tau los tsev na yom. Ces kuv tus txij nkawm hu tuaj hais tias niam tais lawv twb tuaj txog hauv vaj hauv tsev tag lawm no na yom peb yom. Ces thaum ntawd ces ua yog nim no kuv ho muaj ib qho project yuav ua thiab lauj, ces thaum ntawd ces daim ob yam lawm na, los tsis tau tsev thiab ho yuav tau ua cov ntawd thiab no ces daim lawm ces kuv thiaj hais rau tias o lawv twb tuaj txog tsev lawm ces nej ua nej, nej ua es kuv mam ua tag hauj lwm no ces kuv mam khiav los no na yom. Ces kuv yuav tag kuv cov niag kheeb ces kuv ho nqa los tsev, ces kuv los txog kiag tsev xwb ces niam tais nkawd xyov nws mus nraum zoov na yom, tus niam neeb ntawd nws mus nraum zoov ces xyov nws mus tsuag kua mis los nws ua tsis tag na yom. Ces nws txog ces kuv tias o es neb tuaj ua neeb no es nim no peb yuav ua cas ntxiv no na, neb saib pom dab tsi no na yom. Ces tsis kam hais li ces nkawd mag ntug mag teb ces niam tais nkawd sau twj neeb cuag li cas yuav khiav lawm xwb ces kuv hais nkawd twb 5 moos, twb 5 moos lawm na yom, ces nkawd yuav mus ces niam tais tseem dag kuv hais tias o tus niam neeb no nws muaj ua nim no appointment es nws yuav rais tom welfare no na yom. Ces twb 5 moos ces kuv tias ua 5 moos lawm twb tsaus ntuj lawm, welfare tseem qhib cas rau lawv thiab es cas ho hais li ntawd ne yom. Ces kuv hais ces nws tias peb mam tham, peb mam tham, hais no rau kuv xwb ces nkawd khiav lawm na. Ces hmo ntawd na, hmo ntawd ces peb ua hauj lwm ces kuv hais kom kuv cov niag txiv tub lawv pab kuv ua rau qhov tias kuv tawm tsis tau nraum zoov na yom, ces kuv pab hais kom lawv pab tu cov niag khoom ntawd rau kuv. Ces peb ua txog ib tag hmo, tag hmo ces kuv muaj niag phooj ywg tuaj nrog peb ua thiab ne yom, tuaj pab thiab no ces tus niag phooj ywg no nkees nkees ces nws tseem los pw ntawm sofa. Ces kuv tseem nyob tom nim no ua nyob tom kitchen ne yom, ces tom tsev mov ces kuv tseem muab cov niag khoom ntawd sib rho sib rho, rho tag ces kuv tias nim no kuv ua tag ces kuv mus xyuas seb kuv cov niag txiv tub lawv pab cov niag nraum zoov lawv ua li cas lawm no na yom, lawv tu cov khoom nraum zoov lawv tu li cas lawm no ces ua cas kuv los tom tsev mov los rau ntawm lub niag living room me na yom, lub niag living room ntev ntev no na. Ces nyob ntawd ces muaj ib lub rooj ne yom, muaj ib lub rooj zaum nyob ntawd thiab. Ces kuv los txog kiag ntawd na, ces zoo li dab tsi sawv, zoo li ib tug neeg sawv ntawd mas tsw tsw phem tas zog li os. Ces kuv taug kev no mus txog tom qhov rooj ces tsis tsw lawm ne, ces kuv rov qab los txog, los txog ntawm qhov chaw no mas zoo tus neeg sawv ntawd mas tsw tsw phem tas zog ces thaum ntawd ces kuv khaws nkaus ua niam no ib teg xyab ces kuv muab cov niag xyab nws hlawv nws yom, ces ncig vaj ncig tsev cuag li cas ua rau kuv tus phooj ywg nws ceeb tag. Ces kuv thiaj qhia kuv tus niag cousin nws txawj saib ne yom, kuv thiaj qhia rau nws tias, o, nim no peb ua hauj lwm li ntawd tshwm sim li ntawd lawm ne. Ces kuv tus phooj ywg, kuv tus cousin no nws thiaj saib nws tias, u, tsis tau li na, luag heev dhau hwv lawm na. Ces peb yuav tau ua nim no muab xa mus no na ces nws thiaj tias koj npaj na, koj npaj ua niam khoom tuaj rau kuv, kuv thiaj li nim no saib tau no na. Ces wb teem na, wb teem hais tias cia kuv lawb kam rau es nim no kuv mam mus tom nws tsev no yom. Ces kuv tsum tau mus yuav ib co niag, nim no cov niag candle rau nws no na yom. Es nws thiaj ua tau. Ces kuv mus rau lub taj laj twg los lawv tsis muaj candle, txog lub twg tsis muaj candle, kuv mus thoob peb lub taj laj na yom, tsis muaj candle li. Ces ntuj los nag loj hlob thiab twb tsis pom kev li thiab na yom, maub mus xwb. Ces kuv nrhiav tsis tau ib tug candle li na. Ces kuv mus txog tom nws tsev ces kuv tias, kuv pais peb lub taj laj lawm yeej tsis muaj ib tug candle li na, tsis paub tias yog ua li cas lawm no ces kuv tus niag cousin ntawd na nws thiaj tias yog li ces cia nws mus xyuas lub niag taj laj nyob ntawm nws tog tsev no ces nws mus na ho lawv ho muaj. Ces nws thiaj mus yuav tau ob peb tug nyuag candle los ces nws coj los saib tag ces nws saib tag ces nws tias, peb twb xa nim no tej tus pog ntawd mus lawm na. Ces peb coj mus rau lub vaj loog es kuv cov qhua lawv ho mus zov nws thiab, tab sis peb muab teem caij ua ib hlis. Es nim no lub caij no ces nej nrhiav neeb nrhiav yaig es kom nim no lawv ho ua neeb ua yaig es xa nws mus rau sab tod, rau nws mus tsis tau, rau tias tshuav nuj tshuav nqi ntau ntau, ces lawv tsis pub nws mus rau sab tod, lawv yuav kom nws them nuj them nqi kom tag tso. Nws hais no rau kuv na yom. Ces nws thiaj nug kuv ib los hais tias, thaum nws nyob ua neej koj ua li cas rau nws es ua cas nws muab koj cem phem tag npaum li no na yom. Ces kuv tias, ua kuv niam tau ua cas nws na, tus ua phem yog nws hos, nws ua rau kuv, kuv tsis tau ua cas nws hos. Ces nws hais tias, es kuv hais tias es nws ho cem kuv li cas no? Nws tias, u, nws cem koj phem phem tas zog li os, thiab nws cem nej txiv yawg. Nws cem nej txiv yawg hais tias thaum nws ua neej nyob nej txiv yawg tsis nrog nws daws nws tej, xyov yuav hais li cas lauj yom, tej, xyov cov ib yam tias lawv raug na yom, lawv raug los lawv muaj dab tsi tsis huv na, tsis zoo na, ces pheej los ua rau nws ces nws muaj tsis tau me nyuam no na yom. Ces nws chim rau peb txiv yawg tias thaum nws ua neej nyob peb txiv yawg tsis nrhiav neeb nrhiav yaig los muab tej ntawd daws kom tag es nws thiaj muaj tsis tau me nyuam. Ces nws chim rau kuv hais tias nws twb tsis nyiam kuv na, tab sis nws mus thov cov uas ib yam li tias peb cov kwv tij ces tsis muaj leej twg teev xwm kab, kuv ib leeg thiaj teev xwb na yom. Ces nws mus rau yim twg los cov ntawd tsis paub nws, txog yim twg los tsis paub nws, ces nws thiaj pheej los kom kuv pab nws, tab sis thaum nws los ntawm kuv ces tsis yog ua zoo thiab ne yom, ces los ua rau yus npau suav los yog ua rau phem rau yus thiab ces tseem ntshai thiab ne vim yog. Ces nws tsis xav kom yus pab nws, tab sis mas nws mus tsis tau lawm qhov ces nws pheej los ntawm yus ces kom yus pab nws no ces ib qho ces ntshe ua rau yus txaj muag thiab na yom, ua rau nws txaj muag thiab ces nws chim heev ces nws cem cem kuv thiab. Ces nws thiaj tias peb muab nws cev khaub ncaws tsis huv ntawd hle tag na, muab txiav tag pov tseg lawm, peb muab ce tshiab rau nws hnav lawm. Es nws nyob ntawd ib hlis na, es nej yeej meem nim no uas nrhiav tau neeb tau yaig es xa nws mus thiab es kom them nws tej nuj tej nqi kom tag. Es thaum nws hais ntawd rau kuv ces kuv los tsev na, ces kuv los ces kuv los yuav tau cov niag ntawv tais na yom, ces kuv tais tau ob hnab khib nyiab dub loj loj na. Kuv tais tau tag ces kuv hais rau niag niam tais, kuv niag niam tais no mas hais tias kom nws nrog kuv nim no xyuas seb wb ho yuav nrhiav nim no txiv neeb txiv yaig twg leej twg tuaj pab wb no na yom. Ces nws tias yog li ces kuv mam coj koj mus rau tom kuv tus niam dab laug ntawd xwb mas, ces nim no mus tsawv seb tau nws ces kom nws tuaj ua, seb nws pab tsawv seb tau leej twg no ces peb mus ces kuv mas hnov hnov tej laus piav hais lawv tsawv neeb xwb yom, tab sis kuv es kuv tsis tau pom dua ne peb yom. Ces muab no ces mus txog ces nws muab lub niag qe na nchuav rau lub niag tais dej na yom. Ces nws muab kiv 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 ces ua yus, ces niag qe na ces niag uas YX na yom, ces YX no ces sawv ua cov niag sab mas ntau tsis ntau li lauj. Ces sab es nyob rau tom nws no mas sab ntawd tsis sawv, ho sab es nyob rov qab rau tom qhov rooj sab tod ces ua yus, Sab ntawd mas sawv ntau tsis ntau mas koj ntsia mas cuag li cov niag uas thaum Halloween es ces cuag li thaum nim no zoo li lawv muab hu cov niag ghost na yom, es daim niag ntaub dawb dawb na, ces tseem ua bubble xwb ne peb, ces zoo li lub taub hau thiab mas ua yuav ntau tsis ntau mas tus niam tais ntawd ntuas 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 los yeej tsis kam mus li, ces niam tais ntshai ces muab lub niag tais diaj nchuav pov tseg. Ces rov qab muab cov noob taum los thiab ces rov qab tsaws dua, ces cov noob taum los rau ntawm niag niam tais ntawd, ces niam tais ntawd nws tias tsis zoo, tsis zoo siab li, rov qab tsaws dua thiab. Ces nws tsaws ob zaug peb zaug no ces tau nws xwb ces nws tsis kam tuaj ua li lauj, tsis kam tuaj ua neeb li lawm. Ces hais li cas los tsis kam, ces nws hais tias yog kuv ua thaj neeb no rau koj mas nim no kim kim lawm, ces kuv tias kim li cas los qhia ces kuv them xwb no li yom. Ces nws qhia, nws hais tus nqi tag ces kuv tias ok, npaum li koj xwb ces kuv them, ces tsuav koj tuaj ua xwb no na yom. Ces nws tias tsis tau li thiab, ces nws hais tias yog kuv tuaj thaj neeb no rau koj tag los mas koj yuav zoo, koj zoo los mas koj yuav tsis hlub kuv no. Kuv tias ua cas mus hais txawv txawv li ntawd ne yom. Ces kuv thiaj rau nws tias koj los koj twb yog peb tus phauj thiab xwb ces koj ua tag rau kuv lawm ces yog tias kuv zoo los kuv yeej nco ntsoov koj tus txiaj ntsig no yom. Ces nws hais li cas los kuv yeej lees tag li ces nws tsis zoo siab li ces nws tias yog li ntawd ces cia tso, cia tso es muab teem, teem es nim no nws mam tuaj ua no na yom. Ces npaj no teem ces nws tias o, nws tus niam ntxawm tuaj lawm mas nws yuav mus tos nws tus niam ntxawm tag los do. Ces tos na, ces nws mus ua tag los ces nws, o, tsis tau los kuv tseem kho kuv thaj neeb thiab ua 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 ces tos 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 peb hlis tsis tau li na. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus txij nkawm tias o, tus niam tais no nws hais li ub li no mas yog nws tsis kam tuaj ua los nws tsis tias kuv tsis kam tuaj ua, tsis hais no tiam sis mas nws dag li ub li no na ces cia li wb txhob tos nws lawm. Es koj ho nrog kuv wb mus xyuas seb tus txiv hlob nws puas khoom, yog nws khoom no ces ho hais kom nws tuaj pab xwb no na yom. Kuv tus txij nkawm thiaj coj wb ob leeg mus, ces thiaj mus ntsib rau tus txiv hlob no ces wb tsis piav tsis rau nws, wb tsuas hais tias o, cas muaj ib tug niag miv los quaj ntawm wb tog tsev no na yom. Ces niag txiv hlob no tias o yau, yog li ntawd ces muaj npog lawm lauj, kuv tsum tau tuaj ua tam sim no rau neb lauj no ces hnub vas xaum no ces lawv tuaj ua no na yom, tuaj ua neeb. Ces kuv twb nyob kuv tsis muaj mob na, tsis muaj mob nyob zoo zoo ntag. Tab sis ua cas txog kiag lawv tuaj ua neeb na, lawv nkag zom zaws hauv tsev xwb ces thaum ntawd kuv ntog kiag os, tsis muaj zog li lawm, tsis muaj ib lub zog li lawm, sawv tsis tau li lawm ntag, da saum txaj lawm xwb hos. Ces tsis paub hais tias yog ua li cas li lawm lauj, cov ua nws li cas rau kuv li thiab lauj. Ces nim no tsis muaj niam tsev nyob hauv tsev na thaum ntawd na. Ces lawv hais dab tsi los kuv tus txij nkawm tsis paub dab tsi, kuv txij nkawm tsis paub li ces tab tom kuv niag muam ho tuaj txog. Ces kuv hais rau kuv tus muam hais tias o, lawv yuav xyab yuav ntawv ntxiv no ces koj tau khiav mus tom taj laj mus yuav los lauj. Na yom, kuv tias es kuv twb tais tau ua nim no ob hnab khib nyiab ntawd na, lawv tseem hais tias twb tsis txaus thiab no rau lawv, lawv tias lawv tuaj txog ces lawv khov quam xwb ces lawv hais tias koj cov nyiaj no tsis txaus yuav tau mus yuav ntxiv thiab no yom. Ces kuv tus muam thiaj mus yuav los ces lawv txiav tau tag ces lawv tias ok, zaum no txaus lauj. No ces lawv thiaj pib tau neeb. Lawv pib neeb ces kuv nti tsis tau li, lawv ua neeb tag ces lawv mus ces kuv nti tau thiab, tsis paub yog ua li cas. Ces txij lawv tuaj ua thaj neeb no tag ces kuv txiv yawg zoo hlo lawm tiag, kuv txiv yawg tsis mob lawm. Mus qhov twg los mus nim no nquag plaws lawm. Ces kuv los kuv tsis muaj mob li thiab tiag, thaum ntawd na tsis mob tsis nim no los thab kuv li thiab ces ua thaj neeb no tag ces wb ob txiv tub thiaj tau zoo nyob. Ces ua li kuv hais yom, pog tsis txawj ua pog, nyab tsis txawj ua nyab, ces ua mos nyab, ua pog nyab ces nyob tsis sib haum ces tseem hais tias mus ib tug mus rau nruab yeeb lawm los yeej tsis zoo siab li. Ces lub siab lub ntsws yeej tseem chim chim na yom. Ces yeej ua li Hmoob hais, lawv hais lo lus ntawd ces lawv yeej yuav tsum los mus ua siab phem kom tau rau yus na. Ces txoj sab sij huam no ces kuv muab los xaus li no lawm, es peb mam sib ntsib dua, ua tsaug na.